Dahito nga din mga kasin, the problem of the day na may basa ito tangal daw. Umanugot laeng ang magikasar, tinobyak no saan mi akaden nati anak ko. Problem of the day ni Dencio, iti Batak City, Ilocos Norte. Dear Kasin, may kawalo apa nag-birthday ni Kulin nga anak ko. Inimbitarak, dagiti ka opisinaak. Ado dagiti saan na nakaumay, taad damit kinaranati anak ko nag-birthday nga anak met lati ka opisinaan mi. Ngam sana balik ko nak. Basta dalakit din ni Sandra. Tibalasang ken nabiit pa asimrek iti opisina mi. Ta sinukatan na dahi di na aksidente nga ka opisinaan mi. Ni Sandra nga ididamok ang makita ket nakarit na akmanen iti na isang sangayan apa nagpitik ti pusok kasinyong. Agayatak manen kalpasan ti agwalon atawen sipud na baluak. Ket manipud met idin insinged ko adagos ti bagik ken ni Sandra. Inamok adagos dagiti magustuhan na ket isumet ti impaay ken inaramid ko kinkwana. Ket nadlaw ko nga alis tumet ang naisinged na ti bagi na kanya kasinyong. Nga awan ti inlibak ko ken kwa na kinataok. Ti kang runaan nga imo na nga imbagak. May sa akabalo. Nga adamay sa nga babae nga anak ko nga agwalon ti tawen na. Amok nga awan met ti inlimed na kanya kasinyong. Adda kanumet ten nagbalin idi a boyfriend na. Idi adda isunat kolehyo. Ngem duwala atawen kano ti relasyon data. Nang asawa ka numat iti sa bali, ti lalaki. Kadimbaga na mismo kanyak, medyo impaangaw na. Nga adda ka numat ti experience na, iso nga, it's atay ko na. Okay laing kanyak. Uri no saan nga birhen tamay sa babae. Tabara kanyak, saan nga nasisita ti napalabas. Pinasyar ko mismo ni Sandra iti balayda kasinyong. Ket sadyay met, ti imo na nga nang ibaga aking kwana ti I love you. Ket tunggal agkita kami iti opisina, nga agsarsarita kami, isumet ti panang follow up ko. Nga ibaga aking kwana, yarasaas ko't I love you. Uri no saan na pa nga uri na saan na pa nga sinungbatan, no saan na pa nga sinungbatan, dahil iti ibagbagakin ko ng I love you. Uri no saan na pa nga imbaga kanya, iti I love you too. Ngayon madlaw ko nga adamit din panagayat na kanya kasin yung. Madlaw ko kadagati tignay ken aramid na. Ken kastamit din kadagati balikas na. Ngayon di nakpay formal nga inaklon. Weno sinungbatan. Saan kami pa'y formal nga agnobyo ken agnobya. Ngem pa-check kasinyong ano kasano ti mariknak nga ayat ken kuana. Ket kastamet ti marikrik na nga ayat kanya. Ni Sandra ti kang runaan nga inyam amok kadakulin ken ni mama. Tanabayag met idin nga ibagbagak kadakwada nang runa ken ni Kulin. Ano kas kasano ket adanton kasukat day di mami na. Tapi man saan namat napadasan ti maadaan iti mami eta. Saan namat pulos nakita ni mami na. Day di mami na. Ket pa-check nga awan ti panagin ko na dagiti isem ken ragsak ni Sandra. Anang karga ken ni Kulin. Nga inagkan na ti agsungbangi ra pingping na. Anang kablaawan na king kuana. Happy birthday my dear Kulin. Nag-cute ka. Thank you po tita, thank you.
Hmm. Titawan no, mami. Inya nga ni mama ka. Nga baka kanumamin ti awag na akin niya, Sandra. Nagkatawa ni mama, ket na isursurot nga nagkatawa da Sandra ken ni Kulin. No kaya't lakit din ni tita, ni dading ko, lola, met kanyak no ka tita, kaya't kumet no ka lola. Kaya't kuno ko nga isod agbalin nga mami. Nagkakatawa damanen, anay sursurot ak meten kasinyong. Ngimsakbay man nga ituloy ko nga isalaysay ti pakasalitan ti parikot ko idibiyag kumablawak man payla kada kayo kada kay amin di tanay Mars Studio tinimbag nga orasyo kablawak pa tinimbag nga panag oras ken na imbag pa nagbibuya dagiti padak nga viewers iti dayto nga programa kumusta kay tan kasin kang runaan digiti na ayat nga sponsor show. More power to your show kasin yung ken Merry Christmas and Happy New Year. Awanen tinasken pa yung orayan mi. Tapno saan pa yung kumamang may urugi ti programa. Iti birthday. Ti anak ko ani Kulin. Itay pa lang adda digiti clown nga nakasaganan iti parlor games. Nailasin ti ayan digiti ka opisinaak. Kaya dagiti dumapay nga natataengan na bisita mi. Asa jemet ti nakaitipunan dagiti katugangak. Kaya dumapay nga partido da nga imatendar. Nang rugi idin ti parlor games kasinyong. Nariringguren dagiti ubing. Dagiti agabalayan nga ni mama kenti inaday di Emma nga asawak. Isuda tinangas asis ken ni Kulin bayat nga makiayaya misuna. Inyam amukmet itay ni Sandra kadagiti naganak day di Emma. Ket inawis ko ni Sandra mapan kami makitipon kadagiti ka opisinaan mi. Ket mangrugidan amang kantsaw kada kami kasinyong. Ibagada nga isaruno mi meten kano titlong table. Kalpasan day ito nga kasangay ti anak ko. Oreta okay kanumet ken ni Kulin nga ni Sandra ti agbalin nga madrastana. Angin di damet ibaga no okay kay ni Sandra makiasawa iti balo nga addan anak na. Ama ipateg na nga ta ti anak ko akas pudno nga nagtaod king kuana. Idi agsapol ni Sandra ti comfort room intulod ko iti uneg. Ket impatuldok king kuana ti CR. Inururay ko isuna iti salas, ket bayat ngor urayek, inalak mo ti basit nga na ikwadro aladawan mi kaday di Emma. Ana iraman kadag iti na i-frame nga aladawan nga nakadisplay iti TV stand. Minat matak ti umisisem aladawan day di asawak. Nabiit kami pa nga nagkasar idi. Nabiit kami pa nagkasari, di maala dahi ti ladawan. Naasot ti nauneg asen naay ko kasinyong. Sayang dagiti kinaragsak mi ken ni Emma. Kaslaawan idi ti patingga nga ragsak. Nang runa idi takarkargaen nanti anak mi. Kasla saan namatay day di Emma kasinyong. Jack nagsarday ti pamalagip ko ken kuana iti panagan-annad na nang runa iti ta kabulanan nan. Ket nakaragragsak na malubos kanyak iti daydi abigat iti sumrekak iti opisina. Imbaga na nga ito nagawidak masangpetak ton ti anak mi dito balay. Saan met nga ro da mabalin nga saan na maitaray iti ospital no agpasikalin isuna. Isu nga imbilin ko ken kuana no anyaman ti madlaw na katawagan na katawagan. Tawagan na kadagos tapno siya ti magtawag iti ambulansya ang mga alakin kuana nga mangisarek iti ospital. Ngem anyan ang nagsaem kasinyong
Ta saan ani Emma ti timawag kanyak. No di kat pulis anang ipakaamong at ti asawa ket na disgrasya. Ket adda isuna ti ospital. Kasano ana disgrasya ni Emma ket adda isuna iti unig ti balay. Rimwar kanu gayam ti asawa ket bimalasiw iti kalsada. Kaputa awan ti maibaon na mapanggumatang itinasken ang gatangin na. Naira namit idi nga awan ni mama. Ket iti ibabalasiw na iti kalsada adamit na paspas a jeep a lumabas. Ket napadamgisan na ti asawak. Naipurwak ti asawak. Ket siguro ket saan nga napintas ti panagdisuna. Isu ana pakaruan ti ulo na. Idi adda ako niti ospital kasinyong nadanon kon ditoy ni mama. Taymun una nga nakadanon ni sunang imiti siya. Dinamag ko adagos no anya ti kasasaad dagiti agina. Sinalangad ko pekit din ti inak. Tasang kay bagak kinkwana nga saan na panawan ti asawak. Namnada masapul na ket adda ni mama nga pangimbagaan na. Nagbakada agmet kinkwana anak ko. Adala pa panak biit ko nak. Mabibiit aklain ko nak ngem di nagmet inuray. Nagboluntaryo met lata na bimalasiw iti kalsada. Pagawanin na kanak ko. Rinugyak idin tinagsangit ka asinyong. Insangit ko. Asaan na mabalin nga dadaga sa mapasamak katakkwada nga agina. Awan ti pakadanagam kini baby ay anak ko. Densyo. Itay nabiit pa na isirek ni Emma iti emergency room. Sa Jerry Morty maladaga ti anak yo. Ket nakitak nga inwarda na pandayin pa ni ti nursery. Ket okay ti baby, okay ti anak mo, okay ti anak yo. Okay ti apukok anak ko. Nagyamanak iti dahit nga naamwak ka asinyo. Thank you Lord. Thank you Lord ta okay ti baby mi. Im kasanungor ni Emma. Anya ti kasasaad ti asawak ma. Anya. Ket no anya ti naikariya mapasamak ka asinyong. Ket iso ti mapasamak ako nada. Mayatak man weno saan. Jak kayat amapukaw ko ti asawak. Ti ina ti anak ko. Agasem. Kaibas nga ti anak mi. Maulila na dago si Tina. Nagsae mapasamak ka asinyong. Kasladyak idi maawat. Apay nga ni Emma. Apay nga iso tinaski na madisgrasya ang mapukaw mi. Apay nga iso. Apay. Nag-give up idin dagiti manghagas kasin yung saan nakabailan dagiti doktor. Nga isalbar ti biyag ti asawa. Nakaro ti pasama. Nakaro ti napasamag iti ulo ti asawa. Emuri no kasta. Nakitak. Sakbay anabsat ti angis ti asawa. Nakitak ti panagluana. Nakitak ti langan nga kumitkita kanyak. Kakasla kayat na nga ibilin kumakanyak. Nga baybayan ti anak mi. Nakayat nakapagkarin. Nasaan mundo pulos baybayan ti anak mi. Nagkariak ken kuana. Inkari kajak baybayan ti anak mi. Sa ako malimbaga ken kuana nga saan na mabali na panawan na kami ti anak mi. Ngami dirik naik no umang angis pailaeng ngim saanin kasin yung nagsalungay nga yan di asawak. Saanin nga umang angis. Natayan di ina di anak ko. Natayan. Natayan.
Nakigtutak, idi taadamang tapik iti abagak ni Sandra. Takasano ngamin nga di ka agsangit, Densyo, ket buybuyaem met tila dawan day di misis mo. Nabayagin na napasamak, saan ka di? Walong titawin ni Colin. Di ngamin, natay isuna idimpas ngayon na ni Colin. Ay, wen. Sorry Nagpadispensara ken kwa na kasin yung pinunasak tilwak. Ket inkarik, nga amin ti nakadisplay aladawan day di ema ket maikat to aminen. No addan to kasukat na nga agbalin na reyna iti dayto nga pagtaengan ko na. Tano agasawa ka manen, dito'y ka diti pagdianaan nyo? Di ba, family house yun daytoy? Kasanon no ti agbalin nga may kaduang asawam ket di nakayat nga dito'y kayo nga agnaed. Kasanon no ti kayat na ket mangipatakder kayo iti bukod yu abalay. Insong bat kumet adagos kasin yung nga isuti nang ibagaak mismo. Ano anyaman ti kayat na? Isuti matungpal. Ang matungpal amin na pagayatan na nulakit di taaklunen na kon. Ken pagtulagan minti kasarmi. Maawatak matkid di ano saan na kayat ni Sandra no man aklunen na taagasawa kami agkasar kami. Maawatak no saan na kayat nga dito iti pagyanan mi. Ta syempre ada iti memories na di asawak dito yung balay. Sa bagay Densyo, nabintas met kid di ken nalagda dito yung abalay. Si kan samot ti agtawid iti dayto yung abalay saan ka di? Gapo iti dayta anangeg ko kasin yung naikanak iti ad-addaanam nama ken tored tapno maaramid ko ti jak kumarumbeng nga aramiden. Iniggamak ti maysa nga ima na babae ni ti dua nga imak ket ingatok aminat matak isuna. Nagminatmat kami ket inagkak ti bukod ti dakupak ti dakulap na. Kalpasan na ket inbagak manen ken kuana. I love you, Sandra. Ket nakasagana ka mangipait ti anyaman na pagragsakam. Densyo, kahit mo ka di nga itan nga maamuan no anya ti sungbat ko. Ket wen Sandra. Kahit ko nga maamuanin, no anya tati marikrik ng para kanyak. No anya ti sungbat mo. I love you too, Densyo. Talaga? Nakaragragsakak, Sandra. Nakaragragsakak, Sandra. Thank you. I love you so much. Saan ka to agbabawi ngayon naklunak? Saan ka to agbabawi, Sandra? Kat gapu iti nalaos aragsak ko kasin yung ken gapu taawan ti kadwami iti uneg. Inarakop ko isuna. Kat nadlaw ko abinales na met ti arakop ko ken kuana. Aging nga nagsinarak dagiti bibig mi. Kat nakapapaot ti panaglanang dagiti bibig mi kasin. Nga idi agrinok at dagiti bibig mi kat alalawen min nga agpadpada dagiti anges mi. Simhiripak iti tawa, madama pailaeng ti parlor games. Saan pa nang rugi diti show dagiti clown. Dagiti ay magic show da. Maesat kaya nasawin dito, mabayag pa dito. Mabayag pa malpas ti show. Mga nuko namlata nga 30 minutes pa iti mapalabas. Mabalin biti agpapas ka ni Sandra. Siguro, umanimot na sa 10, 20 nga minuto sen. Inulit mi manen ti naging nagek. Naglanang manen dagiti bibig mi kasin yung nakapapaot. Kaya di marik namin, adwa, ti bara, ti bagimi. Nagkinaawatan dagiti matami. Inigamak ti ima na. Tinibin ko iso na insenyas ko nga in kami iti uneg ti CR. Ti CR naggapon na itay laeng. Nagtung edmet isuna. Edi nakastrek kami iti uneg ti CR. Inlak ko adagos ti ridaw ket inulit mi manen ti naging nagek kasin nyo.
bayat nga agin inagek kami. Ket ik-ikatenmet ni Sandra ti belt ti pantalon ko. Ti butones na. Sana imbaba ti siper na. Ket tinulunga ko na nang ibaba. Iti pantalon ken brief ko. Insaruno na met nga inikat ti pantina. Nga nakapaldalaeng idi ni Sandra. Ngem saan na nga inikat ti paldanan. Tay laeng pantinat inikat na. Idi na ikat nan. Ginamatan na, ken inayayam na ti balangkoy ko. Ay ayamen na, bayat nga agay ayam met, dagiti bibig ken dilami. Ken agay ayam met, ti maysa nga ima na, nga ay ayaman na met, ti palanggana na. Nakapsot laeng, dagiti asog ken areng-eng mi. Ngem gapot adda kami iti uneg ti CR. Naaweng dagiti asog ken areng-eng mi. Nagmayat adinggen kasinyo. Asog ti maganganasan launay. Ket nakaing-inga ren ti balangkoy ko. Nakabasbasamet ten ti palanggana na. Saan mi napanunutin nga adda kami gayam iti unik ti CR. Nga iti ruwar ti balay ket adu ti bisita adu ti tao. Nga iti anyaman nga kanito ket posible nga daw may agkatok wen daw may agusar ti banyo. Ti malikod ni Sandra tinalikodan nak sa nagkubo impangato na ti paldana ket sinenyasan nak kunana kanya kayat na nagkinawatan latan dagiti bagimi. Kayat na nga tiraik iso na patalikod. Style aso ako nada. Di saan nakmauray iso mismo tinangigem ti balangkoy ko ket ginuyod na ket imbatog na iti abot apang isarikan na. Ket tinulungak iso na idin. Siyak tinangigemen ti balangkoy ko. Siyak tinangibatog iti abot. Siya kun tinangisarek. Ken siya kun tinangitalmeg. I love you, Sandra. I love you too, Densyo. Sige. Bumbaamon, Densyo. Bumbaamon. Bumbaamon. Paspasan ba? Paspasan ta ket baka daw gusar ti CR. Paspasan ta. Sige pa. Sige pa ibiyag ko. Sige pa ibiyag ko. Sige pa ibiyag. Sige pa. Paspasan biyag ko. Paspasa. Nagkapet ti maysa nga imak ti siket na. Sa nagbanikas met ti maysa nga imak. Umadamat bomba. Kasla saan na marnek ni Sandra iti panagbomba. Time bagana. Ay, na Diyos ko ya. Makamu kayong ag-imagine and kasin yung na kayo nga viewers. Alright, may sa oras nga na-record dahil nga panakpak. Aguma tayo. Ag-steady ka. Ag-steady ka. Then siya ta syakti mang panakpak. Basta, syakti wag ka siya. Ala. Syakti agbomba. Iso nga ro din tinagbomba kasin yung nakakubo iso nang nakasanggir dagiti duwa nga ima na iti tangke ti danom iti inodoro.
Orela aguni tay kalub ti tangke ti danom ti inidoro ti kinapaspas ken kinapagsa ti panagbumbami adwa. E di marik na ako, nadandani ako, naglipas. Sandra, dandani ako. Kunana nga saan ko kano nga iputputok iti uneg na. Iputok ko kano iti inidoro. Tantula mangi flashen ko nana. Tinulungak nga rod isunan. Inigaman dagiti duwa nga imak ti sikat na ket insabat kon ti bagik ti panagbumbana. Dua kami ti agbumbumba. Kaslag din nung para dua abagon dagiti bagimi. Nakapigpigsa ti panalpaak ti patong nakin ti lupok. Kasta. Kagadan natin na aweng nga asog ken areng-eng mi. Eksakto ang naglipas kami, idita dagtimek iti ruwar ti CR. Ni mama, ti daras ko nga nang i-flush ti toilet bowl, ket siyak ti simungbat kay ni mama. Mabit laeng ma! Mabit laeng! Kinuyog ko laeng ni Sandra dito yung mga, makasarsarwain ka no itay. Rumor kami ton ma, mabit laengen. Ala sige nga raw, paspasan nyo kat nalpasin ti parlor games, den siyo anak. Sandra, iha, may kayton, kantaan tayo ito ni Colleen. Yung paglaingin ta nakapaglipas kami matlaing. E di na isublimin, tiinikat mi apagan anay mi, ket inornos mi tilangami, tibuok mi, ket rimwar kami anapan timipon kadagiti matendar ti birthday party. Akaslaawan tinapasamak. Ngem nakaragragsakak kasin yung amok ang naparagsak kumet ni Sandra. Kinantaan mi nga rod ti anak ko kasin yung iti happy birthday song. Kalpasan na, iti tapuyutan nan ti kandela, iti cake na. Adda kami kada Sandra ken mama iti abay na. Agraman mo ti katugangak a babae. Alangar apo, puyutan mo nga rod ta kandela, anta agwish ka. Ngayon bes ko nga naulimek ti panagwish ni Colleen, ngim saan, ta impanggeg na mismo, noan niya iti wish na. Lord, please, iti wish ko ni ko mami Sandra, ti agbali na maming ko. Kasta unay, ti katawa mi kasin yung, ken nagpapalakpak dagiti na do mga bisitang anakangeg. Tinalyaw ko ni Sandra, umis-isem laeng. Tinalyaw ko ni Sandra, nga umis-isem, sa ako dinamag. Dinamag king kwa na no anya ti makunana, iti wish ti anak ko. Why not? Mami ti awag na kanyak, di ba? Mami met ti awag na kanya ako, di. Okay laeng kanya. Dandanik la arakupen, ni Sandra gapo iti ragsak ko kasin nyo. Katimbagak keng kwa nga inton bigat. Pagsaritaan minton ti maipanggep iti kasarni. Dahito yung ngatan ti kararagsakan na panagkasangay ti anak ko. Maisaguta ko ni Suna iti nabayagin na sapsapulen na. Akid-kidawen na kanyak. Amami. Madaman ti panangan kasin nyong. Sinaggaysak nga inyarasaas kadagiti kaopisinaan mi nga inaklon na kon ni Sandra. Anobya kon ni Sandra. Inyangaw ko pa'y nga naarakop kon naramanakon dagiti bibig na. Ken adan na pasamak kada kami itay madama ti parlor games. Nga idi madama ti parlor games dagiti ubing ket nag-parlor games kami met ken ni Sandra. Kat adamet nang irasaas kanyak,
Nga jak kano pagaw awiden ni Sandra. Nga umyanen tapno makaramid kami kanon ti ading ni Colleen. Naibagak pa yan kadakwada nga okay pa yan ni Sandra nga mami ti awag ni Colleen ken kuana. Nga awanin ti problema. Ket inton bigat pagtulagan minton no kaano ti kasarmi. Inyarasaas ko ken ni Sandra nga umyanen isuna. Agtutor ka din siyo. Adan ay ikariya panawen para iti dahi ta abanag. Kakaklon ko ken ka sa akom yan dito anan tulat ti panunuten dan. Sa bagay, ustumet kiditi ko na ni Sandra. Kaya di agpakadan ni Sandra kinarga namanen ni Colleen. Sana manen binisito. Anusan di regalo ken ka anak, Colleen? Thank you, tita. Ay, mami gayam. Amo, mami, nakaragragsaka kita a birthday ko. Nag-asawa kay ton ken ni daddy. Saan ka di? Sikati kapapat ga na regalo ni daddy kanyak, mami. Sikati regalo ni Lord kanyak. Nakaragragsakak, mami. Nabayag namin, sipod namin ididapuot ko kit awan pa iti inawagak ti mami. Nakaragragsakak unay-unay, mami. Ket inarakop ti anak ko ni Sandra kasinyong. Ket urayak la napaluha iti ragsak ko. Ta makitak tinaisang sangayan aragsak ti anak ko. Maadaanen iti mami na. Maagkan na, maarakop na, maawagan na iti mami. Mangaywan ken kuana, mangiparik na ken kuana iti pateg. Ti ayat ti maysa nga ina. Ket naglanang manen iti medyo napaut dagiti bibig mi ken Sandra idi ta maitulod kon isuna iti nakaiparkingan ti kotsena. Nakaturigen ni Colleen idi ta kasaritak wenno kasaritanak ni mama. Nakapanaw aminin dagiti sangaili agraman dagiti partido daydi Emma. Dinamag ni mama no anya talaga ti planok may panggep ken ni Sandra. Kadimbagak met ken ni mama nga inton bigat ket pagsaritaan minton ti panagkasarmi. Masiguradom ka di anak nga awan to ti agbalin nga problema iti nagbaitan da Sandra ken ni Colleen. Sigurado ka kadi nga maipatig ni Sandra ti anak mo akas pudno nga nagtaod ken kuana. Ado dita ket dagiti agbalin nga naranggas nga agsyuman. Isu nga sigurado nga umuna anak ko. Maawatak ti kayat asawain ni mama kasinyong. Ta ore man no nasaya ati impakpakita itay ni Sandra iti anak ko. Di mi amo no anya talaga ti adda ti kaunggan na. Adamat dagiti pakitang tao lang nasingpet laeng no adda makakit-kita. Anyan to nga ruden no dakda kami to laeng nga talon wenno duduadan to laeng ken Colleen. No kas pagarigan man ta awan to ti agbalin na problema dagiti dua inton damoy ti agdiden na. Agim kasano nga roden no addan tumeten bukod yung nga anak ken ni Sandra. Saan to nga ta nga agbaliw mati panakitungo na ken ni Colleen? Saan to nga ta nga agimon ni Colleen no addan to nga ipateg ni Sandra ti bukod na nga anak ngem isuna? Isu nga adu ti pagpanpanunutam nga umuna anak ko sakbay nga agkasar kayo. Kasladyak pailaan mo asong batan dahi nga imbaga ni mama kasinyong. Ti addang amin itad ti panunot ko. Ket ti gagarming agpadpada iti anak ko. Maaddaanen iti inaken siyempre maaddaanak tumet manen iti babae nga katakta ko nainay. Nanabayag mitin nga maililiwak kasinyong. Sa bagay anak, nagsaritaan mi itay ken ni abalayan. Ano kas pagarigan ta agasawa ka manen. Mabalin mi mat nga pagsinublatan ni Colleen nga aywanan. Agyan kanyak, ken agyan mo't kadakwada. Maawatak manen ti kahit asawen ni mama kasinyong, ket nagwingi-wingak laeng. Ngem jak pulos ni namnama, nga adda kondisyon ni Sandra, idi ta pagsaritaan min, ti kasarmi, iti kabigatan na. Break time mi idi, ket nagkuyog kami manen nga napan iti kantin. Ket idi madama kami nga agmermerienda.
dinamag ko no inton ka ano ti kayat nga panagkasarmi. Seryoso ka Densyo? Sigurado ka pa din nga ikasar na kon? I mean, no sigurado kan nga talaga akayat ng kaikasar, saan kanto nga taagbabawi? Api ko magbabawi, Sandra. Sigurado akon, ipatpatig kamet, ipatpatig nakmet. Anya pa lang arti kurang na kuma. Nakitakmet ti langan ni Colleen, idi maarakop na ka, idi awagan na kat mami ket nakaragragsakso na. Nakitakmet ti langam nga, nasaya at met ti panakitungom ti anak ko. Anya kamat problema. Uwe, nagpaiso nga ipatpatig ka din siyo. Ket patsik nga ipatpatig nakmet. Kasano ayang ibaga? Okay, kastoy. Umanugotak ang makikasarking ka iti may sa akondisyon. My God, Jack, pagarupen kasin yung adagayam kondisyon ni Sandra. Ket dinamag ko, no anya day ta akondisyon. Ket kasta unay ti kalahat ko, Jack, pulos ni namnama. Jack, kayat nga kadenata ni Colleen. Urita damit da lola na. Di kiti dua lola na. Jack, na ilinged di pa nakakalaat ko kasin yung. Akalpasan na kat naasot ti na unig asen naay ko. Nagwingi-wingak. Densyo, amo ka narigat mo nga awatin dahi ta akondisyon. Ngim amirisa man na imbag. Ikang kati panawen mo amang panunot no anya ti desisyon mo. Saan ka adagdagen? No di ket si kamit laing ti makadagdag iti bugod mo abagi. Si kamit laing. Taapay namin saan mo kahit akadenata ni Colleen, Sandra. Dimit okay laing king ka nga awagan na ka iti mami. Inawat nakmet ore baloak, ore no adda anak ko. Okay laing kanyak nga awagan nak ti mami. Okay laing kanyak. Inawat ka, uri amok nga balo ka, na adda anak mo. Ngim amo tayo nga saan na siyak tipod no amami na. Uri inton ka anuman, ket saan ko maited ken kwa na ti panagayat ti may sa apod no nga ina. Kendensyo, ti kayat ko, ket ipariknak to ti panagayat ko ti may, ipariknak to ti panagayat ti may sa nga ina, iti bukod ko nga anak. Ta saan ko pa amo no kasano ti agbalin nga ina. Makigtutakmet no makiden na adagos ken ka nga addan anak ta. Addan ni Colleen nga ibilang ko nga kasbukod ko nga anak. Idin to nga jakmet amo no kasanot agpakaina. No kayat ko man masursurok to ti agbalin nga ina, ti kayat ko iti bukod ko mismo nga anak. Into na dabukod ta nga anak din siyo. Uray ta masansanmat nga damamam ken dagiti katugangam ti agay-aywan ken ni Colleen. Man, ano ni isudat ti agaywan pelaing king kuana? Saan na data ti kaden nana? Uri ba pasyarin tamat ida? O may natapasyaran? Densyo, sa anak pinakasagana nga mga rami ti responsibilidad ti maysa nga ina. Ti agbalin nga ina ni Colleen. Sabi ko matamaawatan nak Densyo. Siguro into no adan to bukod ta nga anaken, ta maipariknak ti ayat ko, akas ina ti anak ko. Amok ton, masursurok ton no kasano ti agpakaina. Amok ton no kasano ti agpakaina kini Colleen. Diyak amo no api nga diyak maawatan ka sinyo. Ibagana nga saan na kano amo no kasano ti agpakaina. Makigtot kano, mabigla kano no. Agasawa kami ket dagos nga ada anak nin. Daytoy ita ti problema kasinyo. Api kastoy ti kondisyon ni Sandra. Ket siyak, rumbeng ka di ang makiasawa ak, ajakmet ka din na ti anak ko. Ngayon ipatpateg ko unay-unay ni Sandra kasinyo. Isurudak man no anya tinasayaat nga aramidek. Karagyaman nak kada kay amin nga nagdengeg, nagbuya, ken dagiti agbalakad to. Kagrunaan na ken kakasin nyo nga nangurnos ken nangibasa dahi ti pakarsaritaan ti parikot ko iti biyan. Nasapay kumak ket nagserbi nga adal wenno pakapidutan dat adal iti biyan. More power and God bless you always kasin nyo.
Dito'y ag problema unay, Densyo, iti Ilocos Norte. Densyo, ti panunutem laeng, no umanugot ka makikasar kini Sandra, uray no saan nyo akaden na ti anak mo, no saan nyo akaden na ta anak mo, aduno kwa ti gundaway yung agkastoy. Ket no saan mo kayat met makikasar, awan no kwa dayta. Oh. Adda dayta. Daydi pay. No umanugot kang makikasar, makiasawa. Oh. Di ka kadi may iliw ka kita? Sa ta isabay DJ panakpak ala. Ala. Dayta pagpampanunutam Densyo. No saan ka umanugot kini Sandra, kalimutan mo na yan. Alright, mga kasin, baka mablock tayo. Alright, mga kasin, ito nga ron, the problem of the day ni Densyo, iti Batak City, Ilocos Norte. Umanugot laeng makikasar ti nobya na. No saan da ka din na, ti anak na. Oh my God. Nagrikot dahi nga panunuten mga kasin.